sudah berkali-kali berharap kepada Jaksa Agung yang baru segera limpahkan kasus novel biar pengadilan yang menyelesaikan. Apalagi sekarang kasus penyiraman dia. Indonesia Polisi tidak menyebut dia disiramkan keras. Kita mendapat data novel itu disiram air aki yang dicampur air. Kalau air keras mukanya pasti udah lumer. Dua pelakunya sudah menyerahkan diri. Polisi menyebutnya ditangkap, tapi IPW mengatakan mereka menyerahkan diri. Itu kasusnya sudah berjalan. Nah, seharusnya KPK dan novel berjalan besar menyelesaikan juga kasus hukum yang menjerat dia, sehingga ada fair play dalam upaya penegakan hukum. Jangan karena dia penyidik KPK yang dianggap membawa, dia merasa sok kuat.